Una atsiornerpunga nuannaarutigisorujussuuara. Isumaginninnermut suliffeqarnermut nunamullu namminermut Naalakkersuisup atsioqatigiinneq uani pisaa nunanit allaneersut ilinniarsimasut nunatsinni peqqinnissaqarfimmut suliartorsinnaanerat pisarinnerulersissavaa. Taannami danskit nunat allamiunut akuutitsinermullu ministeriannik ullumi atsioqateqarpoq. Nunatsinnit nunaniillu allanit nutaarsiassaateqarpugut, pingasunngornermi TV-kkut nutaarsiassiinissatsinnut isiginnaarluarisi. Peqqinnissaqarfimmi avataanit suliartortunik sulilersitsineq ajornannginnerulissaaq. Nunanimmi allaneersut ilinniarsimasut peqqinnissaqarfimmut sulinissamut danskit akuersissutaannik pissarseqqaanngikkaluarlutik nunatsinni peqqinnissaqarfimmi suliartorsinnaanngornerat ullumi qulakkeerneqarpoq. Taava siulliullunga uanga uani atsiassuunga atsiormalu atsiassaaq. Isumaginninnermut suliffeqarnermut nunamullu namminermut naalakkersuisoq aamma danskit nunat allamiunut akuutitsinermullu ministeriat Hans Egedep illuani nalliuttorsiutissaqarluarput. Peqqinnissaqarfinnimi ilinniarsimasunik sulisussarsiortarneq eqaannerulersittussanngorpaat. Una atsiornerpunga nuannaarutigisorujussuuara. Atsiornermikkummi ajornannginnerusumik nunanit allaneersunik ilinniarsimasunik danskit akuersissutaannik pissarseqqaanngikkaluarlutik nunatsinni peqqinnissaqarfimmut suliartortitsisinnaanngorput. Una siunertarivaa uagut nunatsinni aqussinnaasatsinnik uagut nammineerluta aqutatsinnik allamiunik tikisitsisarnissaq ingerlalertariaqartoq. Peqqissutsimut naalakkersuisoq Mimi Karlsen aamma atsioqatigiittoqarnerani najuuppoq. Pingaarutilerujussuuvoq aamma matuni ammaavoq, isumalluarnarlunilu tassuuna tulluunnartorujussuuvoq taamatut periarfissaqalernerput. Nunatsinni nakorsassaaleqineq peqqissaasussaaleqinerlu ukiorpassuanngortuni aporfiujuartoq Danmarkimissaaq ajornartorsiutaavoq. Allamiunillu ilinniarsimasunik soorlu nakorsamik Indiameersumik kiisalu Filippinerinik peqqissaasunik tikisitsilluni atorfinitsitsineq nunatsinni misilittarneqalereersoq peqqissutsimut naalakkersuisoq nassuiaavoq. Massakkut misilittagarineqartut ajorineqanngillat aamma piviusunngorsinnaasutut isigineqarput, aqqutillu aamma atugassagut ukuninnga piuminarsaatissagut ila allamiunik nunatsinni suliartortussanik sungiusaasinnaanerup qanoq isikkoqarsinnaanissaa taanna piuminartutut takorloorparput. Sulisussarsiornermi sukkasuumik atorfinitsitsisarnermut isumaqatigiissut nutaajunngilaq. Nunatsinni sanaartornerujussuarmi sulisussarsiornermi sukkanerusumik atorfinitsitsisalernissaq siunertaralugu 2001-imi isumaqatigiissuteqareerpoq. Ullumikkullu atsioqatigiinneq peqqinnissaqarfimmut sukkasuumik atorfinitsitsisalernissaq siunertaralugu nunatsinni nakorsaaneqarfik pisinnaasutsimik tunineqarpoq. Taamaalilluni atorfinitsitsinermi danskit akuersissutaannik pissarseqqaanngikkaluarluni nammineq atorfinitsitsineq ingerlassinnaanngorlugu. Nakorsaanerup nammineerluni uppernarsarpaa. Qulakkiigassat taavalu aamma suleriaatsit assigiinngitsut aqqutigalugit aammalu avataaninngaanniit taamatut atorfininiartunik ila nalilersuititsinikkut taanna isumannaarniarneqartussaavoq pitsaassuseq soorunami aamma uatsinnut tunniunneqartussaammat. Nunanit allaneersut sineriammi peqqissaavinni ingerlaannartumik atorfininnavianngitsut peqqissutsimut naalakkersuisoq nassuiaavoq. Sungiusaanerit allallu Nuummiit ataqatigiissaarneqartut ingerlanneqaqqaartartassasut aamma oqaatigaa. Avannaata Kommunia sipaarniartussanngormat kommunimi atorfiit 50-it atorunnaarsinneqassasut Sermitsiaq.AG allaaserisaqarpoq. Atorfinnik atorunnaarsitsinerit soraartoqarnerani atorfinitsitsisoqassanngitsoq sulisunillu soraarsitsisoqassasoq. Avannaata Kommuniani pisortaaneq Nick Nielsen Sermitsiaq.AG-mut oqarpoq. Avannaata Kommuniani atorfiit katillugit 1700 missaanniipput. Kommunimi missingersuutit ukioq kingulleq 2022-mi 38 millioner koruuninik sipporneqarsimasut Avannaata Kommuniani pisortaaneq Nick Nielsen nassuiaavoq. Maannalu annertuumik aalajangiisoqanngippat missingersuutit 30,8 millioner koruuninik sipporneqassasut taanna aamma oqarpoq. Avannaata Kommuniani atorfiit atorunnaarsinneqartussat 50-iusut akornanni atorfiit arfineq-marluk allattoqarfimmiit sinnerilu kommunimi inuussutissarsiornermik suliassaqarfimmi ineriartortitsivimmilu atorunnaarsinniarneqartut Nick Nielsen Sermitsiaq naggat.AG-mut oqarpoq. Avannaata Kommuniani pisortaaneq Nick Nielsen nutaarsiassat kingulliit pillugit apersorniaraluaratsigu ullumikkut iluatsinngilarput. Piffissami kingullermi oqallisaaqisoq tassa una NemKonto pisortaqarfinni tamani aggustip 12-aappaat aallarnerfigalugu aningaasanik nuussinermi atorneqartalerpoq. Kommunini qitiusumillu allattoqarfimmi qaammammut sisoqarnerani kingullermi innuttaasut 96 procentii ajornaqutitaqanngitsumik akissarsisimasut Naalakkersuisut tusagassiorfinnut nalunaaruteqarput. Tabellimi uani takuneqarsinnaavoq nuussinerit sorliit kiisalu nuussinerit procentinngorlugit qanoq amerlatigisut iluatsissimanersut. Innuttaasulli 5761 suli NemKontussaminnik nalunaarsuisimanngitsut ilanngullugu nalunaarutigineqarpoq. Christianiami Pusher Streetimi ikiaroornartumik hashimik tuniniaasarneq unitsinniarlugu Danmarkimi naalakkersuisut sakkortuumik iliuuseqarnialerput. Sumiffinni aalajangersimasuni Christiania ilanngullugu ikiaroornartunik tuniniaasut ikiaroornartuuteqartulluunniit marloriaammik pillerneqarsinnaalersinnaasut inatsisinut atuutsitsinermut ministeri Peter Hummelgaard oqarpoq. Sumiffinni aalajangersimasuni unioqqutitsisoqarpat soorlu siullermeersumik ikiaroornartumik hashimik tuniniaasoq hashiuteqartorluunniit naammattoorneqarpat taanna annertuumik akiliisinneqarsinnaavoq aappassaanik unioqqutitsisoqarpat parnaarussaanermik kinguneqarsinnaalluni. Umiarsuarnut takoornariartaatinut ilaallutik tikittut sullinneqarnissaat peqqinnissaqarfiup maannakkorpiaq kivissinnaagaa peqqinnissamut naalakkersuisoq Mimi Karlsen naqissusiivoq. Kalaallit Nunaanni nakorsat peqatigiiffiannit takornariat peqqinnissaqarfiup suliaannik artukkiisut oqaaseqareersullu naalakkersuisoq taama akissuteqarpoq. Umiarsuarnut takornariartaatinut ilaallutik tikittut ukioq manna aatsaat taama amerlatigipput. Tamanna peqqinnissaqarfik maanna artorsareertoq suli tatisimaneqarnerulerneranik kinguneqartoq ilisimallugu peqqinnissamut naalakkersuisup Mimi Karlsenip oqaatigaa. Tamannalu soorunami suliani annertunerusuni aamma pilersitsivoq. Umiarsuimmi nunatsinnut siorna 376-eriarlutik tulassimapput. Ukioq mannalu 626 tulannissaat pilersaarutaalluni. Taamalu amerlatigisut peqqinnissaqarfimmi sulisoqarniarnikkut ajornartorsioreersumut artukkiisartut Kalaallit Nunaanni nakorsat peqatigiiffiannit KNR-imut aggustip naanerani oqaatigaat. Den bemanding, der er de steder, Sulisoqarneq eqqarsaatigalugu ingammik Nuup avataani. Inuppassuit ataatsikkut takkunnissaannut piareersimanngillat. Tamannali peqqinnissamut naalakkersuisup akerlilerpaa. Mimi Karlsenimi peqqinnissaqarfik suliassanik maannamut suli kivitsisinnaasoq isumaqarpoq. Tassa massakkumut napparsimmaveqarfiup taanna ingerlassinnaavaa. Peqqinnissamut naalakkersuisup nammineerluni nunatta sineriaani peqqinnissaqarfimmi sulisut qanimut oqaloqatigisarnerarpai iliuuseqassagunili aasap naanerani kisitsisit qanoq takussutissiinersut paaseqqaarusullugu oqaatigaa. Tassa pisariaqarpoq paaseqqissaassallugu qanoq amerlatigisut ukuninnga takornariartaatinik imaluunniit avataaninngaanniit allanik takornarianik allanilluunniit inunnik aamma peqqinnissaqarfiup atorneqarnera malinnaaffigeqqissaassallugu. Soorlu Kalaallit Nunaanni nakorsat peqatigiiffiannit siornatigut oqaatigineqartoq umiarsuarnut ilaallutik takornariat ukioqqortunerusut nakorsat maluginiarsimavaat. Taakku umiarsuit takornariartaatit nunatsinni sumut tulattalissanersut sumilu tulattassannginnersut pilersaarusiorluarneqassasoq siunnersuutigaat. Når man samler mennesker i den alder, Innuttaasut taama ukiullit katersuussimasut nappaateqareersuukkajupput. Ikiorneqarnissamik pisariaqartitsiuartut. Ingerlaarnermilittaaq ajoquteqalersinnaasarput. Siunnersuutigineqartoq Naalakkersuisup tigulluarpaa. Taamaattoqassappat soorunami aamma uagut piareersimaffigisassagut nalunannginnerussapput sumi tulattoqartarnissaa aalajangersagaaneruppat. Taava tassani peqqinnissaqarfik soorunami piareersarnerussavarput. Ila tamakkuupput pitsaaqutaasinnaasut, ataatsimoorluta, akimoorluta, suleqatigiissutigisassagut. Takornariat peqqinnissaqarfimmut tatisimaneqarnerannut tunngatillugu Naalakkersuisuninngaanniit maannakkorpiaq iliuuseqarnissartik pilersaarutiginngikkaat Mimi Karlsen naqissusiivoq. Kisianni uani soorunami una tikinneqarpat annertoorujussuanngorluni aamma pisariaqalersut iliuuseqassalluta taava soorunami uku kisitsisit aallaavigalugit, Inatsisartunut aammalu naalakkersuisooqatitsinnut apuussissaanga aammalu tassanngaanniit iliuuseqarluta. Nunatsinni peqqinnissaqarfimmi sumiiffinni ataasiakkaani nakorsiarnissamut kigutileriffigiarnissamullu suut periarfissaanersut paasissutissanik peqqinnissaqarfik suleqatigalugu takornarialerisunut juulimi nassiussisimallutik naalakkersuisup Mimi Karlsenip ilanngullugu oqaatigaa. Nutaarsiassiinitsinni nunatsinni pisut saqqummiuttarpagut aammali nunarsuup sinnerani susoqarnera malinnaaffigisarparput. Maanna nunanit allanit nutaarsiassat takusaqarfigissavagut, ilaatigut silap pissusiata allanngoriartornera pillugu Afrikami ataatsimeersuarneq siulleq takusaqarfigissallutigu. Siullermilli Thailandimi pisut takusaqarfigiartigit. Ukua inuit 34 tassaalerput Thailandimi naalakkersuisut. Thailandimi qaammatit sisamangajaat matuma siorna qinersisoqarmalli naalakkersuisoqatigiinnik pilersitsisoqarsimanani naalakkersuisoqatigiit pisortatigoortumik ippassaq ivertinneqarput. Ministeriuneq tassaalerpoq Srettha Thavisin. Ministeriunerup partiata Pheu Thaip siornatigut illuatungiliuttuminik suleqateqalernera naalakkersuisunngortitsiniaasaarnermut peqqutaavoq. Taamaammallu ministeriunertaaq sulinissamut piareersimavoq. I believe it is time that we should pull together and give this Isumaqarpunga sulinissatsinnut piffissanngortoq. Naalakkersuisoqatigiilersullu aningaasaqarnerup iluani, inunnik isumaginninnerup iluani, politikkikkut sammisallu allat pillugit sulinissaanut periarfissartariaqarigut. Silap pissusiata allanngoriartornera pillugu Afrikamiut ataatsimeersuarnerat siulleq Kenyami Nairobimi pisoq ataasinngormat aallartippoq. Ataatsimeersuarneq Naalagaaffiit Peqatigiit qullersaannit Antonio Guterresimit ilaatigut peqataaffigineqarpoq. Akerliussutsimilli takutitsisut ataatsimeersuarfiusup eqqaanut aamma katersuupput. We know that we need a just transition for our communities. Nalunngilarput mingutsitsinnginnerusunik taarsersuinissaq pisariaqartillugu. Kisianni nukissiuutit mingutsitsinnginnerusut seqernullu nukinginik nukissiuutit taama akileraarusersorneqartigissappata tamanna ajornakusuussasoq. Ataatsimeersuarneq ullumi pingasunngornermi naammassereeriarpat nalunaarummik saqqummiisoqassasoq pilersaarutaavoq. Akerliusullu oqartussanut piumasaqarput. We want the Africa Climate Summit to advocate Silap pissusia pillugu Afrikami ataatsimeersuarneq politikkinik mingutsitsinnginnerusunik nukissiuteqalernissamut aqqutissiuissasoq kissaatigaarput. Nunakkilli kangimiullu soqutigisaappinnagit Afrikamiulli soqutigisaat eqqarsaatigalugit. Nunatsinni ukiorisseruttortillugu imaluunniit silamik pinngortitamilluunniit akimmisaartinneqarluni annaassiniartarneq misillerfigineqartareerpoq. Taama aamma Sikuiuitsoq Kujallermi nalaataqarput. Ilisimatusartummi misissuiffigisartagaanni Caseymi sulisut ilaat Australiamioq napparsimalersoq oqartussat annaanniarlugu ulappupput. Sikuiuitsoq Kujallermi ukioq qaangiuteqqammerpoq sulilu sikuulluni. Taamaattumik umiarsuaq sikusiut RSV Nuyina Australiami 3000 kilometerit missaannik ingerlaassalluni kujammut sapaatip akunnera kingulleq aallartinneqarpoq. Caseylu qanillimmagu qulimiguullit annaassiniartut angummik napparsimasumik aallertinneqarput. So a very nice blue sky day for Antarctica. Sikuiuitsoq Kujallermi upernaaq aallartilaarluni qilak nuiaqarani tungutsorissuuvoq. Qulimiguullit marluk nakorsanik isumasoqartut 80 sømilinik isorartutigisumut kassagip tungaanut aallartinneqarsinnaasimapput napparsimasorlu taanna umiarsuarmut apuussinnaasimallugu. Umiarsuaq maanna Australiamut ingerlaarpoq sapaatillu akunnerata missaa qaangiuppat apuutissangatinneqarluni. Napparsimasoq aaneqartoq inuttaa illersorniarlugu qanoq innersoq pillugu paasissutissiiniaratik oqartussat aalajangersimapput. Maanngaanniit nunarsuarmioqatigut ajunnginnissaanik kissaatigiinnarsinnaavagut. Nunatsinnulli uteqqeriarutta. Kalaallisummi oqaatsigut atorlugit TV-kkut aallakaatitassiat maani kanalimi isiginnaarneqarsinnaapput. Tassuugu Sisimiuni Tupersuarmi festivalertoqarsimanera pillugu aallakaatitassiaq isiginnaarsinnaavarsi. Arfineq-pingasunullu inuusuttunut naleqqunnerusoq aallakaatitassiaq Inuussiou malinnaavigisinnaavarssi. Unnussiorluarisi.